Kua heke mai te marangai ki konei ki te papa o ngā anawai iaianei, kia ahatia kei tōku taha te whitinga o te rā. Tētahi o ngā kaihaka tautōhito ki Te Matatini. Hoi anō i tēnei tau ko ia tētahi o ngā kaiwhakahaere i ngā mahi ki runga i te atamira, ko ia hoki te māngai tōrangapū o Te Waiariki, o te Ropu Tōrangapū Māori. Anei kei taku taha nei a Rāwiri Waititi, taku rangatira, tēnā koe. Tēnā koe taku rangatira e Scotty. E hoa. Ranginui kia te mena ka mau ma mohiti kōwhai nei whiti ana te rā i ngā wā katoa. Kua tae mai koe, kua whiti te rā kia, kia tāua tahi. Engari, uh, te kaupapa nei e pā ana ki te whakarahi ake i te pūtea ki Te Matatini, e kī ana koutou ki te 19 miriona tāra. Te pātai ia me tiki i tērā pūtea i hea? I te rōpū kanikani hītengi, me tango i a rātou, me tango rānei he wāhanga o te pūtea e haere ana ki te rōpū tira pūoro o Aotearoa, me tiki tērā pūtea i hea? Well, ko tāku ki te kāwanatanga, ina ka kite au ētahi mea hou ko putaina i a rātou, hika, kei rerekē te pūtea, hei whakanui ake mō ngā kaupapa ehara i te kaupapa Māori, pērā anō i ngā mahi wai, waikura nei, waipuke nei, ki roto i ngā tāone pakupaku nei. Māmā noa te tuku moni ki ngā tāone nunui, pēnā anō i Ākarana, Engari, hika kāre rā te mōhio kei hea ngā mani hou mō te, mō ngā tāone paku nei. Nō reira, kei rerekē te moni, ā, ki tā te Pāti Māori, me hia he capital gains tax, he empty house tax, ki runga i ngā whare, kāre tāngata i roto, kei rerekē te pūtea. Tangohia te GST, wērā atu āhuatanga katoa, kei rerekē te pūtea hei pū, hei utu mō ngā mea nei. Kia mōhio mai koe, kua riro mā te reo tātaki o Aotearoa tēnei kaupapa e whakapāho i tēnei tau. E ai ki ngā tatauranga e tae mai ana ki a mātou, inā te hia 100,000 tāngata, eke ana ki te miriona tāngata e mātakitaki ana i tēnei kaupapa. Akene pea, he matā tēnei ki te pū a te Rōpū Tōrangapū Māori mō tēnei kaupapa. Oh ai, ko ngā, ko ngā measures e kīia nei, ko ngā measures a te kāwanatanga, ko te, ko te, ko te, ko te hunga mātakitaki. Ka kite, ka kitea mō te Symphony Orchestra 89,000, ka kitea mō te, ā, mō te Symphony Ballet 59, 59,000 pea, ā, ko te tā te Māori 1.5 million nā tāngata kei te mātakitaki i te mea nei. Ā, me te mea hoki, ko ngā kaihaka, ko ngā kaihaka, ā, Ki roto i te Symphony Orchestra, paku ake, tae ake rā ki te ballet paku ake, ka titiro ake ki tēnei kaupapa, e toru rā whakahaerengia. Ehara ko te Matatini noa, ko ngā kura tuarua, ko ngā kura tuatahi, ko ngā haka ngahau, wērā atu āhuatanga katoa, hika, kei runga noa atu a Matatini. Kua kite au i te maha o ngā kura o Tāmaki Makaurau, o hea ake, o hea ake, e mātakitaki ana i ngā kapa o Te Matatini i tēnei tau. Ko koe hoki kei te mātakitaki i tēnei tau, me te mōhio iho, ka eke tō kapa, Te Whānau Apanui ki Te Atamira, ā, hei roto i te wā poto e tū mai nei, kei te mokemoke koe ki tēnei tūāhuatanga. Kei te tino raruraru oku waewae, kei te tino raruraru, kei te poroai, kei te poroai, kei te, kei te, kei te whanga kē au i runga i taku waea, oh, kua whati te waewae a Rob Rua i runga i te pahi, ā, māhau anō ki te, he parade tō mātou rakuraku, engari āe. I tēnei tau kei te mātakitaki a uauaua, nō te mea, hika, nō te te tau 2006, ā, taku tū tuatahi tā o Te Whānau-a-Apanui, taku tū tuatahi i roto i te Matatini nei, ā, roto i te 96, 1996, ki Rotorua, te taha o Te Kōtuki, o Te Kōtuki ki Waipareira i tērā tāima, āe, nō reira, e ta, koro au i roto i ngā mahi nei, engari hīkaka te manawa ka tarea nuki tātou te whakawhāiti a tātou ki runga i te āhuatanga o Te Matatini. Mātanga ana koe ki tēnei kaupapa ki te haka, te kapa haka, te matetini, kua āta noho koe ki te mātakitaki i ngā rōpū i ngā rā e toru nei, ko wai ngā rōpū i whakaoreore i tō wairua? Kotahi nō Te Tai Rāwhiti, engari ko te nui nō Te Waiariki. Tēnā koe. Ka pōti anō mātou ki a koe. Tika tonu aku kōrero. Pēnei a wai nei, whaka, whakahuatia te ingoa o Ngāti Whakaue. Oh ia, e ta. Kei runga noa atu a Ngāti Whakaue i roto i ngā mahi. Ka rongo au tētahi wairua, a tae ake rā ki a Rangiwewehi, ki a Ngāti Rongomai, ka rongo atu au i wērā, wērā kapa. Tae ake rā ki te, te, te reanga Mōrehu, a Te Angitū, A Stan Walker mā, a Stan Walker mā. Ā, rongo tētahi wairua i roto i a i te, te reanga Mōriu ka tōia mai te, te hāhi. Hika, kātahi noa mātou, ka karakia mātou i konei, nā roto i ngā mahi a, a, a ngā Mōrehu. Nō reira, āe, he maha ngā rōpū, ā, kua, kua tū. Engari ko tāku i tēnei wā, whā tau tātou e whanga mai nei. Nō reira, kua tae te wā, me whakanui a tātou i tā tātou iwi Māori, kia kite mai te ao te mana kei a tāua. Anei, kei Te Matatini e whakaatuhia mai nei i tēnei wā. Tika marika, kāre aku whakahē, he tautoko, he tautoko, he tautoko i ēnā kōrero. I whakahua koe i te ingoa o te kapa angitū. He kapa tēnei i whakamātautau i te hinengaro o tēnā, o tēnā, o tēnā o tātou, i rerekē tā rātou tū, i rerekē tā rātou kawe i a rātou i runga i te atamira, i rerekē anō hoki ngā kaupapa i whakatakotoria e rātou ki mua i a tātou katoa. He aha ō kōrero ki ngā kaiwhakawā, nā te mea kāre e kore, ko rātou te hunga e whakaaro ana me pēhea taku whakawā i tēnei rōpū? me ngā whakamātautau i āta whakatakotoria e rātou. Me, me māia ngā kaiwhakawā, me aha rānei? Ko tāku, koinei te Aotearoa hou e kite nei tātou. Kia ngāwari, kia ngāwari te tipu a ō tātou tamariki mokopuna i tēnei ao, ahakoa te aha. Kia kauaka tātou e kīia nei me pēnei me pērā. Tukuna ō rātou ngākau ki te ao. Whāia i te rā, wero atu i te, i te aranga mai o te rā, Koina hoki ngā kōrero ki ō tātou tamariki mokopuna e ao ake. Kia kauaka tātou e pēnei, ko ngā tikanga ka pēnei, ko ngā tikanga ka pēnei. Titiro ki te ngahere, hāunga ko te rākau. Koina hoki taku kōrero. Tūnā koe. Hū, kei a koe ngā kōrero katoa i tēnei rā. Hika! Nō reira, ka, ka eke tō rōpū, Te Whānau Apanui ki Tatamira taihoa ake nei kei te pēhea ō piropiro i tēnei wā nei i a koe e whanga ana kia kite koe i tō rōpū ki te mura o te ahi. Well, he, he rōpū moana, nō reira kua tae mai te moana ki konei, ki te, ki te, ki te māra tapu a Ētana nei, ā, nō reira, ā, kei te heke mai te ua, tērā pea ko ngā roimata a ngā mātua tīpuna i runga atu, atu i te whatitiri me te, e, you know, e haruru ana i te rangi. Engari kotahi noa te iwi e kīia nei he whatitiri ki te rangi, he Te Arawa ki te whenua. Nō reira, ko tāku ki tērā, he uri nō Tamatekapua, ā, e haere ake nei. Ā, tae atu ki te rā āpōpō, te tūmanako ia ka whiti mai anō te rā ki runga i a tātou āpōpō, he rā nui kei mua i te aroaro āpōpō, he aha te wāhi ki a koe i roto i ngā whakaritenga ki te Matatini āpōpō, kei te whakahaere koe i ngā mahi ki runga i te atamira? Āe, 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 ko, kei, kei a au te mea, te wāhanga waenganui, nō reira, ka rau mōhio ko wai ngā rōpū Ā, kei waenganui, tērā pea ko Te Whānau-a-Apanui tētahi, engari ka rau ko, ā, e tērā pea ko ōku huanga anō hoki o, o, o Ngāti Whakaue, ā, kia, kia mōhio mai koe, he Ngāti Whakaue anō ki tēnei Mōhio tangata. tonu au ki tēnā, ā, mōhio Ā, pai. wērā atu āhuatanga katoa hika, au, auare ake, ā, ko te mea nui, ka kitea i te ao, ā, i te toitūtanga o tō tātou iwi Māori tuatahi, ā, ka kitea i te ao, i ngā mātanga, i ngā tohunga o te haka. He pātai whakamutunga ki a koe, Hei āhea tau mai anō ai te waimarietanga ki runga i a mātou, ka kite anō mātou i a koe ki runga i te atamira o Te Matatini. Āhea koe ka hoki ki tō rōpū, ka hoki ki te atamira? Well, e kore koutou e kite i tēnei tūāhuatanga hei ngā rā e haere ake nei. Ka tū au, ka. Hei a te Ruatau, te Ruatau, Te Matatini e whai ake nei? Te Matatini e whai ake nei, ko au tētahi. Ka, kei, ko tēhea rōpū ka rau mō? Well, e, kua, kua rongo te katoa, kua rongo te katoa o te motu, kua horahia e koe tērā kōrero, kua rongohia e te katoa, nō reira hei te Nō tau. reira, tēnei te wero ki ngā kapa kei waho rā, mena pirangi ai koutou ki tēnei pūru taitama, ana, auction mai, haere mai. E mihi ana ki a koe taku rangatira Kia ora Rāwiri e Waititi hoa. e te iwi, kāri koa atu i a koe, mihi Tēnā ana ki koe. a koe, Kia kia ora. ora rā.